La verdad es que para nosotros siempre es emotivo. Para nosotros cualquier adopción es emotiva. Porque en lo que un animal conecta con una persona, eso para nosotros es energía pura. Pero cuando es un reencuentro, termina todo el mundo llorando aquí porque obviamente son animales que a lo mejor dan por desaparecidos o incluso por fallecidos, que es peor, y al ver que están acá, de verdad que se van felices ellos, nos quedamos felices nosotros por nuestra labor. Han sido rescatados por nosotros mismos. Hemos tenido más o menos ya que como más de 200 gatos rescatados, podría decirse. Por suerte, han sido más las personas que han venido y han encontrado sus animales que las que no.